Ngom মাফ কৰি দিয়া, ngom ক্ষমা কৰি দিয়া, এইটো কাৰণে। Ngo gílí:dagai nolum ríksukapé, ngom ríksumoma:né, তিনিজন চাৰিজন মানুহ আছে। Aru édém bulum sin Tilok Mélang Ridip mé sin imoné অদৃশ্য শক্তিশালী আৰু এজন মানুহ আছে, édém ka:bekdang ngo, kintu noluk agom lubikemang. Ngo কাৰো ভৱিষ্যত ngo নষ্ট কৰা মানুহ নহয়, কিন্তু ngo luyé starting ক'ৰ পৰা হৈছে। Sé bulukké agreement dé. হয়, kangkísong? পাপা, এইটো কেনেকে? এইটো এগ্ৰিমেণ্ট কাগজ dém nolu ka:poto, 20,000 টকাko 10 তাৰিখ 3 মাহ 2026, কুলাজান আঞ্চলিক TMPK তিনিআলি বুলি sémpé agreement ém ita. Aru ngom advance ém ita, kiman 1,30,000 émna ho agreement ém ita. 1,30,000, ka:to nolu. 1,30,000 গুৱাহাটীৰ পৰা ngo aru তাৰ উপৰেঞ্চি গুৱাহাটীৰ পৰা ngo gímílo musician ém bomna gípamílo, 3 দিনৰ গাড়ী ভাড়া, 2 দিনৰ ভাড়া dorpamílo তিনিটা গাড়ীৰ ngokké gídak, 15 জন মানুহৰ খোৱা বোৱা sabiyémílo ngokké 1,80,000ko korosé gídak. Émpigela aíké jégé émna, ngo aíké jati lé সংগঠনlok patidung émna mépola. Poisa dém ngo métomang, okol ngo kapé gílangkulang ngok Onuragi Hubokankhi ém ngo ka:payékun. Deiyo Isor nolum বহুত বছৰ মূৰত ngo ríksukakubé émna ngo asin sé mane létík asongko kesala édém gíyé ngo édémpé gané moyé émna ngo mé:ldungai. তেনেহ'লে ngo appíng TMPK tani ém tatdung, ngoluk district committee ém sin ngo tatdung, আঞ্চলিক ém sin tatdung. Nolu édé tani kídídok কেইজন, তিনিজন, চাৰিজন মানুhdok buluk মতেই চলিয়েনে nolu? Buluk মতেই nolu চলিয়েনে? Édémpé solimílo noluk উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালী যিসকল এতিয়া TMPKত আছে, এইসকলৰ buluk brilliant এই মাথাটো buluk মতে কাম কৰিবলৈ কেতিয়া সুবিধা পাব? Bulutu কিবা এটা ভাবি পেলাই ngom goktagané. Ne ngom okayodo opoman, Majuli festivalodo opoman ém itutomang émna mé:la. Ako ngom, ako odo goggekula, ako ngom sémpé idune agreement, 20,000 টকা agreement কৰি. আৰু আজিৰ ডেটত ngom cancellation okayém bitung. Bal ngom cancellation dém আজিৰ ডেটত, কাইলৈ program ngotu ready ei tagaboi. গাড়ী ঘোঁৰা booking ei tagaboi. Ngo kinma, manager kinma. যোৱাকালি মৌখিকভাৱে মেনেজাৰক কৈছে বোলে, okaima. Ngo program dok légang নহয়, এই ৰাইজৰ কাৰণে ngo চিন্তা কৰিছো। Ngo ৰাইজৰ কাৰণে ngo বুকু বিষাইছে. Kata raijé kídídé ngom akalai gípomtungapé. Gípomna mé:tungapé. Ngom aiyé বহুত দিন দেখা নাই émna. Ngo sin mé:to, বহুত দিনৰ মূৰত ngo raijém একেলগে দেখা পাম, ngok অঞ্চলto ngok sí:sangko, ngok lísang gísangkotok, okaidém. Ha? Ngo বেছিকৈ lumabong, প্ৰথম starting, ngokké photo ho, ngokké appíngé okailo ho, ngokké dung ngokkolo. Promané dung. Médang ne, buluk arangé dokké sé ngo message, okai Ridip Rekon ké message sém ngo kapaton. Ridip Rekon mé ngoluk élé, ngoluk area ngél ngok amil kíko area ngél bím gokta. Bím jodi olong o médémpé lupom nom ílíng kokki gaké. Ho gímílo émna jodi lupommílo. Bí কেনেকা হ'ব? Ridip Rekon nom tatdung. Nomtu ngo tani émpéi mémang baru. No mélokko ngok ভাইটিৰ সমানে. No kapila sormon émpin tani dé, édémpigelo kapi émpin na sogam moda. Tani kani daggom sobaba aipé lagida. Unnoti épé. Ngom sé inam sém, tara runa punab dung. Aru raijém ngo, Kulajan baki raijém, ngok TMPK, ngok asin song ménggésubomnam, jati সংগঠনém ngo অৱগত কৰিছো, édé yané tani kídín lomna lapakto. Bulum lapakmamílo, ngolukké jatiya aipé aimaye, aipé aimaye আৰু তললৈ যাব। Aiyaine পঢ়া শুনা kouwé, supak né ngom mangém, ulang kémadopé jati সংগঠনো dugladung. Noluk গোলাম হ'বলৈ নেকি? Noluk anyaum dok গোলাম হ'বৰ কাৰণে bulu duglaidun. Bulukké né ngom mangé poraipénam dung. নিজে চাকৰি বিচাৰিব লাগিব, নিজে খেতি বাতি কৰি ধনী হ'ব লাগিব, বেপাৰ কৰিব লাগিব। Noluk kémpétu bulu income কৰিব পৰা নাই। Bulum কথাই আছে, আমুকটো কৰক, তামুকটো কৰক, নহ'লে আমুক কৰিম। দমহে দি আছে। হা? দমহে দি আছে। আৰু bulu কি কৰিব পাৰিছে? একো কৰিব পৰা নাই। এইকাৰণে ngo appílopé lupangém ludung. গোটেই জাতি সংগঠন ngolukké dírbí kébang, mimé kébang, appíngé ngolukké agom kébang appíngé dung. Sé agom sé Ngok légangé nohoi. Future, ngok kémpako lenyépé. তৰুলতাৰ program mílo 1 লাখ মানুহ ওলাই আহে। Keloi, ngo sage raijém édé bissak dém, édé morom dém, édé sordha dém korisu. Nolugom sin édém pito. Taniyém dhomka minsugela, taniyém শেষ কৰি পেলাই, মানুহক শেষ কৰি পেলাই কেতিয়াও no ভাল মানুহ হ'ব নোৱাৰে। সমাজত, সমাজেই ৰজা, ৰাইজেই ৰজা, ৰজা পাতিব সমাজে। গতিকে জোনাইৰ পৰা ngo, ngok té সমষ্টি, ngok Sisi Tongani bopé, ngok Dhemaji district lopé ngo luparam ludung, nolu bisar korok édém. Ngo ৰাজনীতি নাজানো, ngo গান গাব জানো, আৰু যিমানেই কৰক, ngok আজিও 10টা প্ৰগ্ৰেম আছে। য'ত নেকি তৰুলতা কুটুমক কেই নেৰকুক ভাল পায়, তাত কোনো তেনেকা ধৰণৰ yané alugutiye kama. অকল তৰুলতা কুটুম জাতিটোক ভাল পায়, মানে জাতিটোক ভাল পায়। জাতিটোক ভাল পোৱা মানে জাতি সংগঠনক ভাল পায়। সংগঠনৰ মটো এইটোৱে, জাতিটোক উন্নত কৰা, জাতিটোক ভাল কৰা। মই আৰু বেছি কথা ক'ব নিবিচাৰো। মাজুলীৰ কথাটো এতিয়া লাষ্ট ক'বলৈ যাম, তেতিয়া আপোনালোকে বুজিব কোন কালপ্ৰিটে মোক তেনেধৰণৰ কাম কৰি আছে। আজি মই যদি ভাল কাম, যদি মই বেয়া কৰিলোহেঁতেন, মই চুপচাপ হৈ আছো। Noluk যিমান প্ৰগ্ৰেম, noluk আণ্ডাৰত যিমান প্ৰগ্ৰেম হৈ থাকে, Lakhimpur dokké tolopé, ngo Dhemaji tohin program pama. য'ত য'ত édé yané aluguti Tilok Doley আৰু Ridip Regonৰ strong point আছে, সেইসকলত নাই। Raijé émhin lubidung, এটা প্ৰগ্ৰেমে নহয়, বহুত প্ৰগ্ৰেম তেওঁলোকে মোক কেঞ্চেল কৰিছে। আদি মিচিং প্ৰগ্ৰেমতো ngom কথা পাতিছিলে, তাৰ পিছত হঠাৎ ngok প্ৰগ্ৰেম নাইকিয়া হৈ গ'ল। Ngo প্ৰগ্ৰেমৰ কাৰণে নহয়, টকাৰ কাৰণেও নহয়। আজিৰ যুগত অসমীয়া শিল্পী লোকে ngok সমান, ngok সমানে, সমানেতো ngok সমানে 5-6 লাখ নহ'লে নাযায়। কিন্তু ngo jati sé ménggébi kolo, mébik okolok payen ngolukké. Ngolukké okolok payen émna méla méla ngo 1,30,000. Katoi bo péda, Guwahati sokké gari Innova dé, protek gari dé, ratipuwa duglen dodo, ekdin ko sabdak. Ako yuma yumbu dé ekdin ko sabdak. Ako longkon dé 3 din lokkém ngo 15,000.